Langit sama pulaunya sama awan, serasi ya. Tinggal ini aja yang belum dihancurin tuh. Nunggu asuransi saya apa gimana. Tuh. Dari bawah kayak gini posisinya. Kelihatannya kayak gitu. Ini sama juga. Wosa. Nama kapalnya Wosa. Milik temen bos. Yang ini baru diperbaikin, ini dok-dokannya. Kalau yang itu masih diperbaikin. Itu yang ngecat. Yang ngecat di sini kebanyakan itu anaknya bos sendiri. Masalahnya biasanya telaten dia kalau nulis-nulis tulisan Taiwan apa nomor Taiwan itu nggak paham aku itu tulisan apa. Kalau disuruh nulis nggak tahu aku. Jadi kebanyakan yang nulis itu anak cewek apa anak cowoknya sendiri. Ini aku liatin tuh ya. Itu anak cewek dua semua, nggak ada cowoknya. Masalahnya ini anaknya perempuan. Kalau anaknya laki-laki itu mungkin ikut ke laut ya. Ini yang ngecat tuh CTL T0433. Itu masih gadis tuh bos. Telaten dia ya. Ini kapal pelon. Tuh posisi depan kayak gini. Tuh bapaknya itu semua. Tuh kapal yang baru. Bos-bos tuh. Bos-bos lagi. Tuh posisi dari depan. Sana rumah makan bos. Itu pegawai dok-dokan tuh semua, pegawai dok-dokan semua. Jadi kerjanya begini, tinggal ngecat, beresin apa yang belum beres. Kelihatan dari jauh cantik banget ya. Kemarin kan belum bersih kayak gitu. Itu yang masih diperbaikin tuh dok-dokannya. Yang kerja itu kebanyakan orang tua bos. Anak muda di sini tuh nggak tahu, aku heran. Yang ikut kapal pada nggak mau. Yang kerja di bangunan kayak gitu juga nggak mau. Bapaknya kaya sih ya. Udah nggak butuh duit apa gimana. Kebanyakan yang kerja kapal tuh tua-tua. Kalau orang Taiwannya. Tuh. Ini mandornya aja udah tua. Di motornya begini pakainya, mobil langsung turun begitu. Itu yang kerja bapak-bapak semua. Tapi semangatnya itu nggak kalah sama anak muda yang sekarang. Gajinya sekitar satu hari itu 5.000 minimal bos. Kalau orang sini kerja itu satu hari 5.000 duit Taiwan. Kalau kerjanya kasar kayak gini. Tuh yang bagian katol Lego. Jadi setiap 1 tahun, kadang 2 tahun. Kalau kelihatannya kayak kurang bagus tuh diperbaikin lagi.
Itu ada itu bapak tua yang baju hitam pernah ke Papua, dia ikut kapal. Ini belum pernah. Banyak kapal-kapal pada keluar itu. Nggak usah ngaduk, pakainya molen, putar-putar aja. Banyak tadi buah. Tinggal diratain aja. Panasnya minta ampun. Namanya pekerjaan tanggung jawab, biar panas bagaimanapun tetap dilakuin. Hotel ini itu jam istirahat, ini bohongan mungkin. Nggak sampai tahu. Jadi cepat selesai, cepat dapat duit ya. Pasti didok-dok kayak gini. Udah, ntar di Ketapang disambung lagi bos ya. Assalamualaikum, selamat siang semuanya. Selamat beristirahat, selamat beraktivitas semuanya.